Guagliò, è ufficiale, è ufficiale! Nun putimmo ascì cchiù 'a rinto pe mezzo d' 'o coronavirus! Ma tu che stai dicenno? E comme vaco a faticà? Ma pecché quando mai si ghiuto a faticà? Tu pecché fatichi tu? Uà, ma, ma io a scola come ci vado? Guarda, si dispiace, non puoi jì a scola un bambino che t'abbia, quando mi è venuto a scola, tu ne, ah, senti qua la situazione è seria, eh, per piacere, non possiamo uscire da dentro, ok? Perché questo virus sta girando in tutte parti. Oh Gesù, manco fore 'o bar mo pozzo ij. No! Uà, ma, manco na partita di pallone che i compagni miei mi posso fare, mo. No, Ciro! E mo non posso fare manco chiù 'o rattuso fore 'o circoletto. No! Oi ma, ma nemmeno con una guaglione posso ascì. No! E a sto punto pigliamo 'o virus, campammo meglio. Ma caro nun pazzià, che 'a cosa è grave! Amma ascì solo per le cose importanti. Oi ma, ma allora posso ì a Better? A Better, perché è tanto importante a Better? Uè ma già piglio i soldi della bulletta che aggio pigliato. Appunto Ciro è tanto importante, è importante, tu pigli e ce vai, perché ovviamente 'a pigli i soldi, scusa Ciro, è importante. Uè aspettate un attimo però, ma si sto virus in giro, non serve 'a mascherina? Ave ragione Calimero, allora fai una cosa Ciro, vedi su internet, su Amazon, Amazon, vedi là, vedi quanto stanno in mascherine che le compriamo. Uè ma mo veco. Ma raccomando, piglia una bella mascherina, no che lì così carta fetente. Uè ma aggio trovato! Stanno 50 euro! 50 euro? A che trovi una maschera di Zorro? È compreso un mantello o no? E a sto punto vedi si tiene una maschera di Lupin. E che la fa con la maschera di Lupin? Va a fare rapina e mi accatta la mascherina, adesso questi 50 euro. Pasca, mi seduto alla televisione, che diciamo a stare chiusa la coppa fino al 3 aprile, ma sto pigliando la capo. Guarda, in questo gruppo mi hanno dato solo stronzate. Hai capito che stiamo chiusa la coppa in mezzo al suo coronavirus e stiamo mangiando come ci. Ma chi si mi fa avere la lasagna? Chi si mi fa avere la parmigiana? Io sono a stamattina in coppa o cesso. Guarda, ma chi ha sentito che hai detto conto? No, dico, ma avete sentito buono che hai detto? Cioè, cazzo mi fa scemo, avete sentito che hai detto conto? Avete capito che hai detto conto? Se avete capito, spiegate a me perché non ci capite niente. Caroni, ma se pensare una cosa, mo parlando con gli amici su WhatsApp, no? Tanto per, no? Ma a te i cani non ti piacciono? Che ma famo con sto cane? No, sai, per scendere una poco, qua può scendere solo se porto cane a fare bisogno. Ho a fare una poco pipì, sai? Ma quale bisogno? Dammi una mano a fare i servizi, ca, oi. E vai, vai, a monnezza. L'ha mittata ieri la monnezza. 18 buste di monnezza ha mittata. E che senza andare in tanto manca sai suonare. Ma come vuoi la chitarra? Poi sta cosa che te la sono in capo. Ma che senza andare in Ehi, ma come vuoi la televisione? Levi in mano all'occhio, ma già per striscia la mucchina. E chi sta manca sa andare in tanto manca serve a niente, ma non cazzo la mattina sì. Ah, vuoi cosa chi sta andare? Ma piace? E non ti trovi scusa per scendere. Ti lascio un gangoppo. Uè, non aprire quella porta. Ah, bello che tu film paura, ma mo fa vedere per televisione, non mi sono qua, eh. Sto contando l'anni mesi che stanno passando in sta quarantena. Attenzione, Ciro, senti, Ciro. attenzione. Ripeto, Oh, ma chi è? attenzione. Ma che sta succedendo? Ciro, questo è l'avviso dell'avvertenza, Ciro, che dobbiamo stare a casa e non dobbiamo uscire. Questo è l'avviso ai cittadini, Attenzione. Ciro. Attenzione. È arrivato l'arrotino. L'arroti, Arrota, Ma non me la chitarra, ma guarda l'arrotino, forbici, Ciro. forbicini. Ma sto scemo, bro. Oh, Carolina, sono 7:30, mi ha flash mobile, mi ha cantato fuori un balcone. Ha ragione, ho messo in mobile, ho messo in mobile. Wow, come si ma bello. Qual è la canzone? Qual è la canzone? E allora sì, fanno ancora la mucchina e mascherine non ci stanno, ma lo come squasta in mano, faccia spesa, ampressa, ampressa, non ci sta carta processo. Il 9 Napoli, sembra lo 41, pista ieri sera a Piazza Dante, videvo disinfettante, ma ci stava Don Armando con tenere contrabbando, non ne fatto qua là, non ne fatto qua là.